Pathian bia van zoh ṭhan hna usih ti ka duhmi cu Matthai chung kha ṭhan lai. Matthai chung kha si lai i Matthai dal khat caang 18 in caang 20 le caang nga kan rel hna lai mu. Matthai dal khat caang 18 in caang 20 le caang nga. Jesuh Khrih a chuah ning cu hitihin a si. A nu cu a nu Mary cu Joseph he khan an i ham cang nain an i umh hlanah Thiang Thlarau in nau ka ngei lai ti kha a hngalh. A hamtu Joseph cu thil a hman in tuah a duh zungzalmi a si. Sihmanhsehlaw Mary cu zapi hmaiah ningzahter a duh lo caah an i hamnak kha a thli tein ka let lai tiah khua a ruat lengmang. Cu kong a ruah lengmang lioah khan a mang ah Bawipa vancungmi pakhat kha a sinah a lang i David tefa Joseph Mary David tefa Joseph, Mary hi na nupi ca i lak awkah ṭih hlah. Zeicahtiah fa a pawimi hi Thiang Thlarau thawng a si. Fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai. Zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai, tiah a ti. Bawipa nih profet ka in ngaknu cu a fa a pawi lai i fapa a hrin lai i a min cu Emmanuel a si lai tiah a chim i a tlin nakhnga caah a si. Hi thil vialte a hung um hi a si. Emmanuel ti cu Pathian kan sinah um tinak a si. Cucaah Joseph cu a hun i hloh tikah Bawipa vancungmi nih a chimhmi kha a tuah i Mary kha a ṭhit. Sihmanhsehlaw fa a hrin hlan tiang nu le va an ser lo. Fapa a hrinmi cu Jesuh tiah Joseph nih a sak. Kan rian Pathian Bawipa nih a thangṭhat rak pe piak ko seh. I nizan ah khan kan a kan pumhpimi cu Matthai dal khat caang khat in caang 17 kha kan zoh cang i cu ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih a chuahkehnak tuanbia kha kan dawi cang mu. I ka hin Matthai nih a langhtermi cu Jesuh Khrih cu David tefa, Abraham tefa, khatte kan chim ahcun Pathian biakamnak a tlinnak a si tinak kha kan hmuh a langhternak kha kan hmuh khawh cang mu. I khamkhalei kan hmuh khawh rihmi cu Jesuh hi ruah lo pia chuak sawhmi si lo, tuanbia sawsawh a si lo, nain pi pu mu pupa a nei tak vemi a si i kanmah bantukin minung a si ve ko, kanmah bantukin a chuak vemi a si timi kha hika hin a van langhtermi cu a rak si. Nain ka hin a hme hle kan van phan cang i hika Jesuh cu kanmah he ai lawhnak tampi a um natein kanmah he ai lawh lonak nganpi thil pakhat ve i mi zei si anih cu minung bantuk a chuak natein minung lawng a rak si lo. Ka cu thiang te Thiang Thlarau in nau a ngeihter te Mary kha mu. Ca kan Bawipa Jesuh Khrih chuah ning hi minung a si ko natein minung bantukin a chuak thlu lo i Thiang Thlarau ṭhawnnak he a rak chuakmi cu a rak si. Khali ka chim si ahcun a nu cu minung a si ko, nain a pa cu minung a si ti lo. Mu Thiang Thlarau ṭhawnnak in a rak chuak. Cu thil cu kan theih tawnmi sungah cu thil cu a biapi taktak mi si. A biapi taktak. Mi hi biatak hi biaknak a cheu nih Khrihfa ai ti ve ko mi nih a cheu nih cohlan an thiam lo i zumh an har lo caah hin Jesuh hi an zumh ning hi a tling lo hei ti ko sih. Tahchunhnak ah atu Jehovah Witness te pawl zong khi cun Mormonism te pawl zong khi mu Khrihfa an ti ve ko cu. Nain zeizawn te kai ah dah kan i dan khun ti si ahcun Jesuh hi ahodah a si kan tinak hi si. Cun Jesuh ahodah a si ti kan van dawi tikah a chuahkehnak kong hi si. Le Tahchunhnak ah Mormon nih cun Jesuh cu minung sawsawh a si natein an lut kho lo. Thiang Thlarau in hrin timi an lut kho lo caah minung sawsawh a si natein ani cu minung nak hin khan Pathian nawl a ngai tuk, a thianghlim tuk, a fel tuk, a ṭha tuk ruangah khan Bawipa nih vancung Pathian nih mu Pathian sinak kha a hrawmh ti khin a chim cu an ruahmi cu si. Cun Jehovah nih cun Jesuh hi Jesuh hi Pathian nih a sermi a si ti an ruah. Serchommi si ti an ruah. Hrinmi a si khawh nih kha an thlawh le phan fawn lo. Nan Cathiang nih kan hmuhmi cu no hrinmi bak a si. Hrinmi bak a si. Nu paw chung a chuakmi bak si. Mu thlakua chung kha Mary paw ah khan a rak um ve ko lai. Nangmah keimah bantuk tein. Nain a chung ai rak i semnak tu kha Thiang Thlarau thawnnak tu a rak si. A chuahkehnak cu minung bantuk a rak si. Cucu khuaruahhar taktak a si. Cucu zeiruang dah a rak biapi tuk ti si ahcun te Jesuh A thihnak hi nang le kei nih cun kan i tlaihmi a si mu. Kan aumi thawngṭha a si. Khrih cu na caah thi kan ti. Khrih a vailamtahnak biapi tuk kan ruah. A hmaan tuk cu kan aupi le kan ruah dingmi cu si. A ngai cun Mark, Matthew, Mark, Luke le Johan hi zeidang nak Jesuh a thihnak kong hi sau cem an ṭialmi si. I Jesuh thihnak hi a biapi tukmi si nain cu Jesuh thihnak a biapitnak kan dui si ahcun a hrampi ah hin Jesuh Khrih a chuahkehnak hi rak si. Jesuh Khrih hi minung sawsawh rak seh law a thihnak hi zei hmanh ngei lai lo. Zeitluk in ti nawl a ngaimi, zeitluk in chimh a ngaimi, zeitluk in khuaruahhar thil tuahmi si ko hmanh seh law minung te lawng seh law a thihnak hi kan caah hin zeihmanh benefit um lai lo. Aw mitling tuk pa pe thi hi kan ti lai. Mitling tuk pa pe midang caah pe thi ko hi kana tin a thihnak hi kan caah zeihmanh a tuah lai lo. A thihnak kha mu zei minung ah khamh kho lai lo. Minung a sinak in amah a sualnak te a leiba te ai vai cham lai i mah si ko. Minung vialte kan sualnak leiba pakhat ah cham kho lai lo. Ca kan Bawipa Jesuh Khrih hi minung lawng sin thiang thlau in a rak hrinmi hi a biapi takmi truth mu biatak a si. Cuka zawn ah cun zeidah langhter ti ahcun a rak chuah ke hrimhrim ah hin anih cu sualnak a rak ngei lo kha a biapi tuk. Jesuh cu sualnak a tuah lo ti lawng kha kan hmuh te lai mu. A nun chung vialte khi sualnak a tuah lo pakhat hmanh a tuah lo ti kan hmuh te lai. Nain cu lo a tuah lo lawng si loin a rak hrinhrim hrin a rak si hrimhrim ah hin sualnak a rak ngei lo. A thiang taktakmi a rak si. Cu ruang ahcun kanmah caah a rak thi khomi a si. Kanmah caah a rak thi khomi kha a si. Minung a sinak cu minung caah minung aiawh caah a thih khawhnak ding caah a si. Nan Pathian a sinak thawngin kan sualnak in khan amah nih a kan khamh lai. Ca hika zawn han zum law Matthai nih cun a min te a van cang lai. Jesuh Khrih a chuah ning cu hitin a si a ti mu. Kan nih fian dingah Jesuh cu a personal name mu a min taktak cu si. Khrih timi cu a min si lo a title si mu. Tahchunhnak ah Pastor Chong kan ti. Pastor cu a min si lo cu. Pastor cu a title si. Chong cu a min si. Jesuh a min si. Khrih timi cu Biakam Hlun i Messiah timi kha hika Greek holh in an van leh tikah Christos ti si i Khrih timi kha Biakam Thar i Messiah ti an leh ning cu si. Messiah Khrih cu ai khat bak mu le a holh tu ning kha ai dang bia tu ka si mu. Kha. Ca Jesuh Khrih cu a rak chuak lai ti si. Khrih timi cu anointed one mu chiti thuhmi ti kha si mu rak thim chiami mu. Ca Pathian nih Messiah cu ka rak thlah te lai tiah Biakam Hlun a rak timi vialte kha hihi Khrih a si cang ee ti kha Matthai nih fiang tein kan sinah langhter a duhmi cu si. Cucaah hika hin a hmeilet kha va cu law a chuah ning cu a nu Mary cu a ti Joseph he khan an i ham cang a ti an i ham cang. Nain an i um hlan ah Thiang Thlarau in nau ka ngei lai ti kha a hngal a ti. Kha. Hika hin Mary le Joseph cu nuva an si rih lo. Tucu a biapi taktakmi information si fawn. Hi kan Bible ca an thiammi khi a ruang ti um peng cu Joseph cu a nu le pa cu Mary le Joseph an si ti van thil selaw eh Joseph pe hrin si ko ti ruah foi te a lang ta a si lo eh ti ka si a si lo hi a chuahkehnak hi hawi dang hai lo lo Jesuh Khrih a chuahkehnak cu Mary le Joseph nu le va an si hlan pi na si cang eh ti ka si Nain a ham cu an i ham cang mu. I mah lio chan ahcun i ham timi khi engage ti lawng hmanh si lo betrothal an ti i khi kanmah kan nih khi cu tahchunhnak ah tu lio chan ahcun US chan ahcun kan lai kan lai chan cu kai fiang ve lo. US ah cun will you marry me an ti caah engagement ring an pek hna mu le mah khan engagement ring an pek hna tin khan ani um taktak hlan lo chung cun i cancel khawh si i cancel khawh si mu na hi lo chan ahcun ani ham cang mi cu ani butra cang i zakhat zakhat ai um ding in ai tei chiami bantuk an si mu i cu ani ham cang lio i ani then sia khan cun divorce bantuk in khin ruah si mu nu le va ai then mi bantuk in ruah si zei kan ti hna a biapi taktak mi caan khi si mu ani ham cang i an puai kha a ra diang cang mi khi si mu Na nu le va bantuk a si ko. Ai dangmi te cu inn khat an um lo. Cu nu le va sinak kha an tlinter rih lo. Mah lawng te kha cu lo poah cun nuva mithmuh in kan hmuh cang khin si. Nain zohhmanh law cu lio ah cun Mary cu a paw te cu a van karh thluahmah. Mary te a paw te cu mu baby bump an ti maw mu baby bump ti kha a van nei thluahmah cang i zapi cu khuaruahhar cang ko lai. Amah amah Joseph zong kha a khuaruahhar tuk cang. Mary zong a khuaruahhar tuk. La zeitin hi si a ti lai. Luke tuanbia kan rel si ahcun vanmi nih Mary a hnepnak kong le Mary hoih in khan Jesuh a chuahnak kinak kha kan hmuh khawh mu in Mary's perspective atu cu Joseph perspective in kan rel le vanmi Gabriel nih a rak timi cu mu Thiang Thlarau mu Pathian ṭhawnnak nih van kau ta usih Luka ngan pakhat van kau ta usih law ka hin a fiang ko Luka ngan pakhat 34 le 35. Mary nih vancungmi cu a thawh i ngaknu thiang ka si tung zeitindah cucu a si kho ti amah Mary zong hi a khuaruahhar tuk a lau tuk Vancungmi cu an leh i Thiang Thlarau kha na cungah a phan lai i Pathian ṭhawnnak cu na cungah ai fu lai. Hi ruang hin a thiangmi fa cu Pathian Fapa tiah ti a si lai, a ti. Ca kan Bawipa Jesuh Khrih cu Thiang Thlarau ṭhawnnak an rak chuahmi kha rak si. Cu Cathiang nih hin Bawipa Jesuh Khrih a chuah hi a kan chimh ko. A detail te cu exactly cu a kan chim ve lo but a chuah ning cu a kan chimh ko. Thiang Thlarau thawhnak na si ti kha a kan chimh ko cu a za ko. Minung lei ruah in cun it doesn't make sense. How can that be possible? It doesn't make sense. How can Jesus be 100% God and 100% man? Kan Bawipa Jesuh hi zakhat ah zakhat minung a si. And zakhat zakhat ah Pathian a si fawn. 50-50 a si lo. Minung i ruah ahcun it doesn't make sense, but this is God's word. And Pathian bia nih a si ko a ti caah nang nih cun lung teidor tein mi hi cohlan i zumh kha a si. Nain law Joseph caah cun a muh bak lo a har ai harh tuk cang lai. Joseph dirhmun a kan dirhmun law na nupi a si dingmi bak nikhat cu na zoh i a paw te kha a van puar i ah na hraw na ka thaw dawh ve khat na van capo lai a ve a ve na zoh lai ah mi a ka thawt wrong si lo a ka thawt wrong si lo mi cu something wrong something wrong si cang na ka phoh pian tak mu zong ar foi te mu na ka phoh pian ta te lai a ve khat a ka phoh pian tak te ruah bak ko lai a ruah bak ko lai Mah tluk ai ngeihmi a ni lai a ni kha mu atu cu upside down bak in mu ai let dih cang ko ai let dih cang ko. I minung hi ti zei bantuk dah kan si timi hi caan hi an hneksak lengmang kan si. Number one, hlawhtlinnak, rumnak, khawh tonnak kan ton tikah hin mah bantuk rumnak hlawhtlinnak khawh tonnak hi zeitindah kan leh ning le kan kalpi ning a si timi nih hin zei bantuk minung nan a si timi hi a langhter. In times of prosperity, it shows your character. Number two, harnak kan ton tikah buaibainak kan ton tikah lungretheihnak kan ton tikah cu bantuk kan ton kan leh mi nih hin zei bantuk minung dah kan si timi a langhter fawn. Times of adversity. Kha. Hika zawn ah hin Joseph cu harnak a ton lio caan si. Buaibainak nganpi a ton lio caan si. Cathiang nih a langhtermi cu unau hna again and again minung hi harnak he kan i then bak lo. Joseph tuanbia zong ah hin Joseph zong hi harnak ngan tak a ton. A dirhmun van ruat hmanh lo a khuar Mary zong America cu Luka kan le kan va chim te lai i atu cu Joseph le van chim ko si lo te. Mary zong harnak tampi a tong ve lai. Nau na hrin timi khi thlarau le cu ai lawm tuk vai lai. Minung le in cu a tih tuk ve lai, a tih tuk ve lai. Joseph zong hi khatalei ahcun min zong a tih tuk ciah cun ti Moses nawlbia ahcun mi nih an ruah dingmi cu ti ya Joseph a phoh pian tak ko hi ti ruah kha si adultery mu va cu me pa ai duh hi ti ruah khawh si lung in thil an rak cheh khawh a rak si Mary ca ti rak nung tuk Joseph ca zong hin ti rak nung ve a reputation zong kha tampi a hrawh khawh. Cutikah Joseph cu kai hneksak si cang. Kan Joseph ahodah a si tikah a lang ngai. A ziaza, a lungput mu, a si a character a lang. Zum law, a hamtu Joseph cu thil a hmaan ning in tuah a duh zungzalmi a si, a ti. Cu Mary cu zapi hmai ningzahter a duh lo caah a nimnak a thli tein ka leh lai tiah khua a ruat lengmang a ti. Number one, Joseph cu thil hmaan tuah a duhmi a si a ti. He's a righteous man. Mu he's a man of character. Chim duhmi cu Moses cu oh, sorry, Joseph cu Bawipa nawl ngeih a duhmi pa a si. Mu Cucaah Mary kha nu le pa sualnak ti ani a ruah hmasa cemmi cu nu le pa sualnak a tuah cang ti a ruah ko lai. A hnu lawnglawng ah Thiang nih a fiantermi kan kan hmuh te lai mu. A ruah hmasa mi cu nu le pa sualnak a tuah cang a ti tikah hi cu a cohlang kho ve lo. A cohlang kho ve lo. Sualnak a si ti kha a hngalh i cucu a cohlang kho lo. Nang khattelei ah miding a si nain cu law mi zaangfak thiam tukmi pa rak si ve. Mi zaangfak thiam tukmi pa a si i Mary kha mualphohter a duh lo. Mary kha ningzak lang chiah a duh lo. Cu tikah a thli tein hoi theih lo tein khan ka then lai ti kha a rak i tim. So hmanh law Joseph hi He did not respond in anger. A thinhang bu in zeiruang dah na ka phawhpi tak tiah he tiah Mary kha a mawhchiat lo. Chiatkhatnak, ngaihthiam lonak, lungfahnak zeihmanh Mary cungah khan a langhter bak lo. Zaangfahnak tu a langhter, a mak taktak. Zaangfahnak tu a langhter. Cucu mi hi Bawipa nih a chawnh hlan si mu. Bawipa nih a chawnh hlan si. Zeihmanh ai fian lo lio lio a si. Ani a ruah a phawhpi tak ti lawng a ruah khawh mi si. Ani a ruah cun Mary a palh ti lawng a ruah khawh mi si. Nan Mary a palhnak kha he tiah biaceihnak cung a chuahpi lo. Chuah khawhnak nawl a nei. Biaceihnak zung kha rak chuahpi seh law kha hi nu hi a phawhpi tak hi tiah amah le amah a min kha ai ven kho. Amah le amah kha ai cover kho. Na a tuah lo. Ding tein thil tuah duh natein mi kha lungfak lang tuah duh lo i a thli te the best option kha a ruat. A ruat. Cucu unau hna dawtnak kan timi cu si. Dawtnak taktak kan timi cu mi si. Dawtnak cu biatak a ṭanh nain velngeihnak na kalpi kha. Kan chim lai. Dawtnak cu biatak kha a ṭanh nain velngeihnak he a kalpi. Cucu a biapi tukmi si. Efesa zong a timi cu speak the truth in love a ti. Biatak kha a ti, velngeihnak in chim a ti. Hmm? Minung a cheu cu biatak hi kan theih cu thil ṭha a si. Nain biatak kha kan theih i zeidah a lawh ti cun cu biatak kha sobul bantuk kan hman mi cungah biatak lawng te kan ṭhuat hna le makha na biatak kha a hmaanmi chung nain a ngaitu caah ei an i harh tuk cang. Ca anmah ṭhathnemnak si loin anmah tlukrilnak tu ah ai cang cang. Anmah mu lungfahnak tu ai cang cang. A cheu cu dawtnak kha kan tlei deuh i dawtnak ti cu sorry mi zaangfahnak kha biapi deuh kan chiah i kan zaangfah tuk hna ruangah khan an tuahmi a hmaan lo a ṭha lo ti kan hngalh ko na buin khan biatak le kalpi kan tim ti hna lo i theihthiam lawng kan i zuam hna. Namah zong a hmaan thlu ve lo. Biatak kha i theihter lo ngah lo, biatak kha mu i hmuhter lo ngah lo. Dawtnak pi lawng lawng kal ah khan cu tahchunhnak ah mu for example very very good example mu tu pride movement kin theih ko lai mu nu le nu i duhnak pa le pa i duhnak a cheu cu makha an zaangfah na ya pa le pa cu i duh ko hna an mah no pe ko love is love an te but it's not the truth biatak si lo Bawipa nih makha a cohlang lo Bawipa nih a pom lo Bawipa nih a dirhmi si lo caah khan zeitluk na va zaangfah zongah khan Bawipa a duh lomi cu na cohlang kho ti lo cu you cannot accept it. Now you can accept the person but you cannot accept their sin. A minung cu na cohlang khawh ko e nain an sualnak kha cu cohlang awk ṭha ti lo. Ca biatak i tlaih ahcun sualnak kha tlaih khawh a ngah ti lo. Ca mah lawng khan Joseph zong kha biatak ai tlaih tikah khan oh a sual cang a ti caah khan sualnak cu a tlai kho ti lo. Nain zawnruahnak zaangfahnak kha caah khan lenglang in mualpho ai tim lo a thli te tu in khan I'll make it private mu a thli te tin kan i then lai tin khua kha a khan khua ruah mu ka ka van pe hlan ah te bia ve ka chin mu nang zong na nunnak hin har na ton ve ko lai cun har nang ton tikah zeidah na leh ning a si ve cu nih cun zei bantuk minung na si ti he a langhter te lai harnak kan ton tik hin kan ziaza a lang cu Harnak kan ton tik khan kan lungput a lang cu. Harnak kan ton tikah khan kan hmurka in a chuakmi bia kha zei bantuk minung dah kan si ti kha a lang cu. A zaimi na si sual maw? Mi sual a phawmi na si sual maw? A Bawipa ai bochanmi dah na si kha. Cumanu hika hin Joseph cu a khuaruahhar tuk lai. Zeidah what is going on with my life? Zong Bawipa nih mi ka nun a can te zong Bawipa cung zong a lungfah a fawi te cu. Nain it's okay. Ka ton cang ko le zeidah the best solution ka kawl cang. A ton cang mi kha zeitila a thleng kho ti lo cu fix ko lo maw? Mary nau nih a nau nih kha a thleng kho ti lo cu caah the best solution ka kawl cang. Caan oi tampi cu kan tonmi khi unau hna lung a thei ngai in kan i theihpi na i theihpi awk nizaan ah ka don chim khan i theihpi awk phu si lo. Na thleng kho ti lo cu. Na thlen khawh ti lo caah khan mi zong kha he ti va mawhchiat duh hna hlah. Mi zong kha he ti va phaw duh ti hlah. A tling cang caah khan okay, the next step, Bawipa mi zeidah na duhnak si na kha kan kawl hau cang mu. Cu Joshua cu mah a ruat te, a ruat lengmang te mu, nak mi ka phi lai ti kha a ruat mu, the best option cu a ruah cuahmah lio ahcun a hme pakul cu kong a ruah lengmang lio ah khan te a mang ah Bawipa vancungmi pakhat kha a sinah a lang i, David tefa Joseph, Mary na nupi ca i lak awkah ti hlah, zeicahtiah fa a pawimi hi Thiang Thlarau thawngin a si a ti. Ka hin Bawipa nih Joseph cu a rak chon kha a sunglawi tuk. Ca Cathiang nih mu hika hin phungthluk bia ngan pathum am hi paruk hi ka thin ora ngai. Bawipa cu na lungchung dihlak in i bochan law, nangmah fimnak kha din hlah. Na kalnak lam kip ah amah kha hngal law, amah kha ruat law, amah na lam an tluanter lai mu. Hika Joseph nih hi thil a tonmi kha, oh, Bawipa zin a si hna tiah a rak ruah cuahmah lio ah Bawipa nih a lam a chimh, lam a hmuhsak. Mary, Joseph na thinphang hlah. Zeiruang dah a rak thinphan hna mu? A muh bak lo, a thinphan ding si ve ko. A ruang cu tahchunhnak Mary kha a then lo ding si i amah nih ai lak ding si ahcun a fiangmi cu ee Joseph nih a rak ihpi rong pe si timi kha thong a rak thang cang lai cu. Hi pa hi mu mithalo pa a si. Nu a nupi sinah ihpi timi mu nu le pa sualnak a tuah cang hi ta ti khan ningzahnak mawhphawhnak amah nih khan a in cang hna. Ni fiang ko lai mu. Amah tu nih in cang lai. Cu tikah ṭih hlah a ti vanmi nih, ṭih hlah, don't be afraid, ningzahnak mawhphawhnak ṭih hlah, a ruang cu biatak kan chimh lai a ti. Hi thil a cangmi hi minung sin si lo, Thiang Thlarau rianṭuannak si ko tikah hika hin vanmi nih cun Joseph kha a vun theihter. Cu tikah a van piah rihmi cu vanmi nih fapa a hrin lai i a hme 21 mu, a min ah Jesuh na sak lai, zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai tiah a ti kha. Hi khan Jesuh a kong phunthum vanmi nih a van langhter. Number one, fapa a hrin lai te. Gender reveal timi hi atu le cu a lar tuk hi aw. Gender reveal hi vanmi nih a rak tuah hmasa cang. Nan thei ma gender reveal cu? Tu lo cu a lar ngai cu mu. Nu le pa kha an fa kha nu maw si pa si ti kha sibawi nih thei cu aw nan kha rak kan chim duh hlah an ti le ma kha minung pakhat nih khan sizung an va kal le mu, ma information an va lak i ma khan puai kha an tuah i mu, ma kha balloon maw, cake maw, ma kha pa si cun a pia, nu si cun pink tumi pa mu, ma kha balloon kha puk an puak le khi confetti an ti le ma kha a pia khan cun eh fapa kan hrin lai timi kha hmelchunhnak kha puai kha an tuah tawn mu. Ma tu lio tu tu chan a lar ngai mi kha sinatin mi hi vanmi nih rak tuah tiang cang mi si mu, gender reveal rak tuah cang, fapa a hrin lai ti cang mu, amang hrimhrim ah khan gender reveal rak tuah cang i fapa a hrin lai ti cu a biapi tuk mi si. Now fanu kha an zi ti nak si lo natein Pathian biakamnak ah khan Isaiah kan rel si ahcun mu fapa a chuak lai, Emmanuel a si lai mu, kan caah ngakchia a chuak lai tiah fapa kha a langhtermi si, pa a si mu, ngakchia chuak lai timi kha fapa a si lai a tinak kha a si mu. Kha fa a ngei lai ti lawng ti fapa a ti maka a biapi tuk a ruang cu the son, right, fapa a si lai kha. Number two, a min a langhter. A min ah Jesuh na sak lai a ti kha, a min a langhter. Jesuh, Jesuh ti a min hi zei si ti si ahcun Pathian nih a khamh, Pathian kan khamhnak ti si. Hebrew holh in a ra i Yeshua ti si. Yeshua cu Biakam Hlun ahcun Joshua timi khi si. Biakam Hlun i Joshua timi khi anmah Greek holh in cun Jesuh ti khin an va lehmi si mu Yeshua kha. Cu dang cu Pathian nih a kan kham, Pathian khamhnak ti zong khi si mu. The salvation of God. Pathian cu khamhtu a si ti zong khi si. Cucu a sunglawi kho tak. I cucu kan Bawipa Jesuh a min lawng si ti a tuah te lai dingmi cu si. Kanmah a kan khamh te dingmi khi si i a pathumnak ah a langhter cu a rian a langhter. Zeicahtiah ti a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai a ti mu. A sinak, a min le a riantuannak kha hi kan vanmi nih cun a van langhter i a riantuannak cu si nang le kei minung vialte kan sualnak in a kan khamh lai, a kan khamh lai. Messiah. Messiah. Si Judah mi nih an rak i hngahmi kha khamhtu a rak si. Anih cun taksa lei lawng in vawlei mit lawng in khamhtu kha an rak kawl. Ka chim duhmi cu mi si. Anih nih cun Rom cozah kut tang in khan a kan khamh lai i kanmah ram a kan dirhpi ṭhan lai ti kha taksa mit lawng an rak cuanh. Nain Pathian nih cun mah nak ngan deuh in a rak thlah i hi vawlei ram lawng sin ti vanram thlarau ram hi ti ko si mah sual thawnnak chung Bawipa nih cun a kan khamh lai timi kha hika hin vanmi nih cun a rak phuan. Zeiruang minung vialte hi misual kan si i kan sual an khamh a herhmi lawng te kha kan rak si. A hme 22. Bawipa nih profet ka in ngaknu cu a fa a pawi lai i a fapa a hrin lai a min cu Emmanuel a si lai tiah a chimmi a tlin nakhnga caah a si. Hi thil vialte hi an um an um te ding cu a si. Emmanuel ti cu Pathian kan sinah a um tinak a si kha. Ca zeiruang dah mu Mathai nih hi vialte a van tial ti si ahcun a luan cia mu ai za nih Bawipa nih bia a rak kami ngaknu cu fa a pawi lai i fapa a hrin lai a min cu Emmanuel a si lai tiah a chimi kha a tling cang e ti kha fiang te a rialtu nang le kei cun Judah mi hna sinah khan langhter duh caah a si mu. Jesuh hawi dang a lo lo e ngaknu thiang sinah a chuakmi a si. Cak hi kan Emmanuel tiah auh a si lai a ti mu. Emmanuel ti hi a min taktak si lo mu, a personal si lo, a title bantuk a si ve mu. A sinak kha a langhter ve. Mu Jesuh cu a min a si, Emmanuel cu a title kha a si. Mu i Jesuh nih cun a rian kha mu a mission a tuah dingmi kha a langhter. Emmanuel timi cu a sinak kha a langhter ve. Mu Jesuh cu van sangpi ah um minung nih phak khawh lonak ah um nain cu Jesuh cu ai tongdor i a nun ai ṭhum i minung nang le keimah sinah a rak ra. Emmanuel kan sinah ummi Bawipa Pathian a si. Mathai a fim ngai ka timi cu cu law Mathai a ngan pakhat a van thawknak ah hin Pathian kan sinah um tiah a thawk cu mu. Cun Mathai a ngan 28 nan rel si ahcun a donghnak lei ah khan Jesuh nih ti keimah min in tipilnak va pe hna u law ti vawlei caan dongh tiang nan sinah ka um lai ti. Bawipa kan Pathian nih unau hna kanmah he ai hlatmi Pathian a si lo hi. Kanmah he neihniam tein pangmi Bawipa a si. Kan sinah ummi Pathian a si. Na harnak chungah amah nih an umpi. Na lungretheihnak amah nih an umpi. Na vuivaihnak amah nih an umpi. Na tonmi vialte Bawipa nih an umpi. An umpi dong atu tiang lam an hruai hi. Atu tiang a vel in mu na nunnak hi an zuah rih hi. Kha Bawipa nih an umpi, an umpi, an umpi. A kan umpitu Bawipa a si. Cu tikah a hme 24. Cucaah Joseph cu a hun i hlauh tikah a ti. Bawipa vancungmi nih a chimmi kha a tuah i Mary kha a thi ti. Hika hin Jesuh chuahkehnak kong hin ti. Mary kong kan chim ngai. Cun tukhal pawl kong kan chim ngai. Jesuh kong kan chim ngai tin Joseph hi kan chim tuk lo ti ka ruah mu. Joseph te hi cu ka zoh hin ka uar kho tuk kei cu. Vancung kan ton a kut tlaih bak ka duh ko. Amen bak lo. Hi hi amen bak lo. Hi a tonmi hi a foi lo mi si. Hi hneksaknak a foi lo unau hna. Zumhnak pa rak sa seh law Bawipa a rak zum i Bawipa ai bochan lomi vawlei taksa nung mi pa rak seh law hi tuanbia kan hnga lo. Nan Joseph cu mu Bawipa ai rak bochan caah Bawipa nih khua hin khua rak khan piak. A harnak cu Bawipa nih a rak chanchuah. A mak tuk. Harnak a ton ve ko tin Bawipa ai bochan caah cu harnak cu Bawipa nih a rak chanchuah, a rak chanchuah. Kha. Cucu zeiruang dah a biapi tuk ti si ahcun ti Joseph hi zeiruang dah a tuanbia a biapi tuk ti si ahcun atu Matthai kan relmi ah khan te kan rel kan rel kan rel kan rel relmi ah khan a hme hlei ka van kir ṭhan law Jacob cu kan relmi ah khan hi hi cu hi pa si hi cu hi pa si hi cu hi a pa si a pa si a pa si a ti lengmang natin A hme hle kan rel si ahcun Jacob cu Joseph pa a si i a ti. Joseph cu Jesuh a pa si a ti lo. Ti Joseph cu Mary va a si a ti. Zeiruangah Joseph nih Jesuh a hrin lo a hrin lo ruangah khan a pa a si a ti lo nak amah nih a hrin lo caah khan mu. Nain Mary nih cun a hrin caah Mary va a si a ti. Mary cu Messiah timi Jesuh nu kha a si a ti. Joseph pa a si Jesuh a pa cu Joseph a si a ti lo Mary tu kha a nu a si a ti nain Joseph kha a biapi lo tinak a biapi tuk ve zeiruangah Joseph hrinsor a sinak kha David tefa a sinak kha a langhter i Joseph le Mary kha legal tein mu legal tein min an thut tikah nupi ṭhit um puai an tuah tikah legal tein cun legal tein cun Jesuh kha David fa sinak kha ai lak kho ve legally mu min thut min thut in hei ti ko si cozah hngalh bu in hei ti ko si lai cun mu cozah hngalh bu cun a pa Joseph kha David tefa a si bantukin legal tein Jesuh zong kha David tefa a si ve nan Luke Luke hi Luke zong khi Jesuh chuahkehnak a chim ve lai nan Luke nih cun Mary len a chim te lai Le Jesuh hi Joseph le in legal in David tefa, Abraham tefa lawng a si loin Mary hrimhrim zong in khan Abraham le David tefa a sinak khan nan hmuh te lai mu. Maka Luke a a tilmi khi ai lo tuk Luke le Matthew an tilmi ai lo ai lo ai lo lo ai lo thlu lo. Mu Luke cu Mary hoih in khan a til. Matthew cu Joseph hoih in a til. Mu kha Cucu a biapi tukmi si. Zeiruangah mu pahnih Samuel kan rel cang kha a ngan pasarih hlei ruk ah khan Bawipa nih David a kam kha nangmah na tefa ahcun bawi ṭhutdan sinak kha mu a zungzal a hmun lai a ti caah khan cu siangpahrang a rat te dingmi cu Jesuh Khrih kha a si mu. Kha. Catholic a chim cun ni si unau hna Pathian nih hin a biakamnak a tlinter lamo a biakamnak a tlinter lamo mu Pathian hi a biakamnak a tlinter lengmang tu Bawipa a si. Cutikah Zohhmanh law 25 oh 24 Joseph cu a hun hlau tikah Bawipa vancungmi nih a chimmi kha a tuah a ti. Hika zawn ah zohhmanh law Joseph cu nawl a ngai. Nawl a ngai. Pathian nih hin unau minung hi a kan hman hau bak lo. He, he does not have to use us to do his work, but he desires to use us. Nati Pathian hman a kan duh. And the only way that he can use us is if we obey. Amah nawl kan ngaih tik lawng Bawipa nih a kan hman khawh. Kha minung tampi cu Bawipa nih hmanmi si ka duh kan ti dih. A ṭha tuk. Nain Bawipa nawl na ngaih lo ahcun Bawipa caah hman awk tlak na si ve lo. Bawipa caah hman awk tlak timi hi thil khuaruahhar nganpi tuah khi si lo ee. Thil lian nganpi va tuah khi si lo ee. An fialmi te an chimhmi te zulh le tuah ti khi si ko. Hika Joseph hi mi nganpi si ai tim lo. Na ai timmi cu Bawipa caah zumh awk tlak te nun kha si. Nan cu cu ai ai timh tak Bawipa nih amah tuanbia hmang in te khuaruahhar in khamhtu fapa Jesuh Khrih kha a chuahter ko. A sunglawi kho tak. Cu nang nang na rian hi harnak na ton tikah thil nai fin lo tikah mu na nunnak hi vung tiin ai thlen tikah lau duh hlah. Bawipa nih khuaruahhar in na nangmah na tonmi hmang khan a sunparnak langhter duh caah a si. Cu lio caan te nang na rian cu Bawipa i bochan le Bawipa nawl ngaih ti kha hong si ko ee ti kha thazaang pek kan duh ko hna mu. Cu a donghnak ah a hme 25. Sihmanhsehlaw fa a hrin hlan tiang nu le va an si lo. Fapa a hrinmi cu Jesuh tiah Joseph nih a sak a ti. Mu kha hi kan thil pahnih ka bang lai. Number one, nu le va an si cang. They are married. But nu le va sinak tuahnak kha a tuah lo ee a ti. An i um hnu cun tuah khawhnak nawl a ngeih ko nain a tuah duh lo. Vanmi zong nih na tawng lai lo a ti bak lo. Nain Joseph cu miding le Bawipa bia a zum i ah khan Bawipa bia a tlin hlan ah khan zeihmanh kha a tawng duh lo nupi kha. Cu mah information kha biapi tuk fawn. A ruang cu rak ihpi selaw keimah fa ti zong khin a ti khawh hna. Nan a ihpi lo tikah khan cun oh Thiang Thlarau fa a si timi kha zakhat zakhat Joseph zong nih tehte a khan khawh mu tehte khan khawh cang. Cu cu hmun a donghnak ah fapa a hrinmi cu Jesuh tiah Joseph nih a sak ka ti. Ka hin ka fa min ka sak ko ti nan um ahcun nan van thlir hnik u. Ka fa hi a min keimah nih ka sak timi. Utazin. Or ka nu le pa nih ka min an ka sak timi ta. My father. Ka nu le ka pa nih ka min a sak timi nan thlir. Okay. Kan nih hi cu kan nih kan nih Laimi cu pi le pu deuh hi tawi kan pek deuh tha cu ti. Pa cheu cu kan pa kei ka pa nih a ka sak bak mi ka si. Hika Judah phung ahcun ti pa le te nih falte min sak timi hi a sunglawi tukmi si. An caah cun tinvo ngan taktak an i ruahmi si. Fale te min sak mu min pek kha tinvo ngan tak an i lakmi cu si. Nain zum law Joseph cu Pathian nawl ngeih ai thim caah cu a tinvo kha a hmang lo i vanmi nih Jesuh min na sak lai a timi kha nawl a ngai i Jesuh min a pek ko. Mu a sunglawi tak. A tinvo kha Bawipa a pek. Mu Bawipa a pek. Ca Jesuh Khrih cu cuticun a rak chuahkeh ning a si. A rak chuahkeh ning a si. Ca Jesuh Khrih a chuahkehnak hi mu a thihnak dah ti lo ahcun a sinak ah khuaruahhar cangmi pakhat si. Mu khuaruahhar taktak a si. Van tuak ko mano. A lian ngan bikmi Pathian cu nang le kei caah bawhte bantuk ai cang ko. Just think about that. Nang le kei caah bawhte ah a rak i cang. Kan ti tawnmi cu ti rungrul khi rungrul vialte khi hei thi hna sehlaw ah rungrul a thi ding cang zawtnak an pin nei cang he. Nain khamh an si khawhnak lam pakhat te um i cu khamh an si khawhnak pakhat cu nangmah kha rungrul ai cang ve law rungrul fa tin hring ve hring i hring ve law cun rungrul vialte ah hei thi law cun rungrul vialte an nung dih lai ti sehlaw hohmanh hi kan i pe duh lai lo. Ahohmanh rungrul si kan duh lai lo. Rungrul nakin a chia kha deuhmi minung misual nang le kei kan sinah Bawipa cu ai tangdor i ai ṭhum i kanmah bantuk tein a ra chuak. Tuak hmanh law sertu Pathian cu sermi bantuk in hei ti ko si sermi bantuk in a rak chuak. Hrinmi ah ai siter ve. Van le vawlei a ngan deuhmi Pathian cu nang le kei caah fetus mu baby a nu pawchung te ah a rak i sem ko. A rawk kho lomi, a thi kho lomi Pathian cu nang le kei caah vailamtahnak ah khenchih khawhmi bantukin ai siter. Vailamtah khenchih khawhmi pum kha ai la. Zungzal a hmunmi pa cu nang le kei caah hi vawlei ah hin a nunnak a pek. Cu Jesuh nih cun unau hna ni caan ah a kan khamh, a kan khamh. Cu Jesuh cu khuaruahhar vel, khuaruahhar min a si. Cu Jesuh ai zummi paoh le cu Jesuh ai bochanmi paoh cu mu zungzal nunnak an ngei lai. There's power in the name of Jesus mu. Jesuh min ah hin ṭhawnnak a um. Rome nih a timi cu whoever believes and calls upon the name of the Lord will be saved. Ti. Jesuh Khrih min a zum i Jesuh Khrih min mu a aumi paoh cu khalei cu ai tlaihmi paoh cu khamh an si lai, an khamh an si lai. Ta hi Jesuh hi unau hna a min hi min sawsawh si lo. Kha a min kha Jesuh lam si an sualnak in a khamh hna lai. Jesuh hi nang le keimah kan sualnak le kan sualnak nih a chuahpimi dantatnak vialte in khamh dingah a ra. Nangmah biaceih ding a ra lo hi nangmah khamh dingah a ra. Cu Jesuh cu a min kha i lak ve cang tiah tuzing ka van chim kan duh ko hna. Hika tuanbia hin ti Joseph hi min ta a lo men ko lai. Nain Joseph cu supporting actor lawng si. The real min ta, the real min ta cu Jesuh Khrih a si. I ai chuahkehnak lawng kan thok rih a tuanbia kha hin kan peh than te lai. Ka chim ka rel khawh Bawipa tu nih thang thluachuah pe piak ko seh. Bawipa Bawipa thlacamnak in ka caan kan hna lai. Vancung khua i ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tling cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak ting cang ko seh. Pawcawmnak he min nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sawh tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Amen. Sehlaw tuni Pathian bia phuan dingmi kha thong ka van thanh ṭhan lai.